Solchahte bung 3. Houin kelkot phunga elbai khat Peter in aboldam. Chang 1. Nikhat Peter le John taophat in hiche ni kihei ahin, houin a achetou lhonin ahi. Chang 2. Chuin mi khat anu sunga apena elbai a peng ahin pouvin, houin a lut jouse henga khut adoh a, thil akithum dingin houin a kotkha hoi atiuva chu niseh le akoi jiu ahin. Chang 3. Ama chun Peter le John houin a alut ding lhon amu phatnin, thil eikipe le tin ana thumin ahi. Chang 4. Chuin Peter in ama chu avechang melin, John toh ahin, keini neive lhonin ati. Chang 5. Hichun aman ikhat mu akinemin lunglut tah in avetan ahi. Chang 6. Ahin, Peter in dangka sana kaneipoi, ahivangin kaneisun penge, Nazareth Jesu Christa minin lamjot tan ati. Chang 7. Chuin aman akhut jehnin amanin akai dingin ahile, chupet tah chun akengphang le akhomit gu ho ahatdoh tai. Chang 8. Chuin akichomin adingin lam ajot pan tai. Chuin amani chutoh houin a alutin avah len akichom akichomin Pathen avahchoi avahchoi jeng tan ahi. Chang 9. Chuin mi jousen avale a Pathen avahchoi avahchoi chu amuvin. Chang 10. Chule houin kotkha hoi phunga touva khutdoh a chu ahi aheuvin. Chule achunga thilsoh chu kidang le datmo um asa lheh jengun ahi. Solomon leibuh a Peter thusei. 11. Chuin aman Peter le John atuh pet chun miho jouse chun kidang behseh asauvin ahenguva, Solomon kempum atiuva chun ahung lhaikhomun ahi. 12. Chuin hichu Peter in amu phatnin miho chu adonbutnin, Vo nangho Israel mite, ibola hichepa chunga hi kidangsa nahiuvem? Ole keihon, keiho thahat le houdih vanga ama hi lam kajotsah thei a, nangaitouva neivet vet jeng u ham? 13. Abraham le Isaac chule Jacob Pathen, iputeu, ipateu Pathen in alhacha Jesu chu achoi-at hijeh ahi. Ama chu nanghon naledoh un Pilat angsung tah a aman lhahdoh dinga agotsan jongin napedoh jengui. 14. Ahi, nanghon chondih tah le thengtah chu naledoh un, tolthat joh chu nalhahdoh pehna dingun nathumun. 15. Hinna bulpi chu nathat tauve. Ahinla ama chu Pathen in athiho lah a konin akaithou kit tan ahi. Aheto keiho hi kahiuve. 16. Chule ama mina tahsan vanga amin chun nanghon nahet jingu le namu jingu hichepa hi ahatsah ahitai. Ahi, ama vanga tahsan chun hichepa hi nangho jouse mitmua adamsah hel ahitai. 17. Chule tun, sopite, hichu nahet lou jeh uva nangho le navaipo pipu hovin nabol u ahi kahe. 18. Ahivangin Pathen in athemgao ho jouse kama aseisah a, Christa chun gimgenthei athoh ding ahi, ati chu hitia hi aguilhunsah ahibouve. 19. Hijeh chun nachonsetnau chulmanga aum theina dingin nalungheijun, hung kile hei kit un. Chutile Pakai anga konin haldohna, kiledohna phat chu hung lhung thei jintin. 20. Chule nangho dinga gotsa Christa Jesu chu nahenguva ahinsol thei ding ahi. 21. Amavang ima jouse akiledohsah kit phat kahsea chu vanin ama chu alalut tadi ding mong thu ahi. Hiche thu hi Pathen in atil abula pat a themgao thengho kama ahinseisah peh ahi. 22. Mosen, Pakai Pathen in keima eitundoh banga hi nangho dinga nasopiteu lah a khat themgaova atundoh ding ahi. Ama chun najah uva thu asei jouse chu nangai dingu ahi. 23. Chule hiti ding ahi, koi hijongle chuche themgao thusei ngailou lou chu miho lah a kona kisumang hel ding ahi, ati. 24. Ahi, themgao ho jousen Samuel a pat a anunga abanjom chengsen jong thusei jousen tulai thusoh umchan ding hi aseiyun ahi. 25. Nangho themgao ho le Pathen in naputeu napateu atepna thutep chate chu nahiuve. Pathen in Abraham jah a, nangma chilhah a kona vannoi leiset phung jouse phatthei chang ding ahi, tia atep chu. 26. Pathen in alhacha chu atungdoh in, nagitlounau chengseuva kona alehei cheh a, phatthei chansah dingin nangho henga ahinsol masapen in ahi, ati. Pathen in athu ngailha jouse a dingin phatthei bohpeh tauhen.